Ibai Akashvani Kohima, mapang 5 kor minute 50 adongba dang külemi, taonung asoshi Ao Sentong tenzüker. Tamasa asenoki osang angashitsü. Osang azünger Walo Jamir. Osang tongtitem yamai lir. Tanü sendak aluyimba maparan nungji, technical aser scientific shisatsütem amshia ayimtsü nüngdakba onük, Chief Minister Neiphiu Rio-i metetdaktsü. Nagaland nung aliba lemta mataba nüburtem atema Corpus Fund aser State Level Panel tentettsü aser Naga Hospital Authority Kohima nung mezüngbuba Blood Component Separation Centre, TB Culture and Drug Susceptibility Testing Lab aser Trauma Centre tem lapoktsü. Osang tapensa. Tsünü tsümbungtsütem tali adokdaktsüteta, rongsen rentem renloktsü nüngtem nung aluyimba maparentem nung technical aser scientific shisatsütemji amshia inyaktsü nüngdakba onük Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio-i metetdaktsü. Yashi kisama tesem nung International Years of Millet 2023 Nagaland Chapter jenjang benjongmong sentong nung pai iba onük ya lemsatep. Ano zünga shia meteta aliba mungi nüburtemi shi aser mamatsü maparen tsütsü, maparentem inyaktsü aser asen sasa item chiyungtsütem ya ayok adokteta tangar dak nendaka malitsü atema inyaktsü asoshi paisa ayongzük. Aluyimertem tongtibangsa Nagaland nung aliba Eastern nüburtemi jenjang tsünüba atema pelar ta Chief Minister-i sa shisem. Maneni nüburtemi jenjang ya tsünütsüla aser aluyimertemi jenjang tajung tsünütsü aser ayoktsü atema Agriculture Department-i shilem tajung agitsü asoshia Chief Minister-i sa onük balalatem lemsatep. Nagaland nung aliba lemta matartem asoshi Corpus Fund ka tentettsü ta yashi Chief Minister Neiphiu Rio-i sangdong ka nung metetdaktsü. Iba maparen asoshi sen crore kaji capital ama amshitsü atema taruba budget mapang agütsütsü aser iba nungi tajangzük angubatemji lemta mataba nüburtem atema amshitsü. International Day of Persons with Disability, PWDs, sentong Disability Pride Fair 2023 kisama tesem nung amungba mapang iba onük ya Chief Minister-i metetdaktsü. Chief Secretary Tukulak Seriklen state jenjang nung luden ka tentettsü aser iba nungji Home aser Finance Commissioner-tem, Social Welfare Department aser State Commissioner Office for PWDs tensema alitsü. Iba luden ajanga lemta mataba nüburtem asoshi inyaktepa, parnokia koma lokti nung teyari agütsütsü itemji asa tangteptsü. Yamala nüburtem yaritsü nüngtem nung Dimapur tesem nung center tenteta aliba atema pelaba onük Chief Minister-i metetdaktsü aser kasa mesükba tesem ana, ano Mon aser Tuensang nunga tentettsü ta paisa shia liasü. State Commissioner for PWD, Diethono Nakhro-i ashibaji, nübur balalatem ajak atema tourism maparen inyaktsütsübaji lokti ka khuret dang masü saka iba ya shishilemba business tsütsü tinyaktsü maparen ka lir. Kisama tesem nung International Day of Person with Disability, lemta mataba nüburtem anogo amungba mapang jembidang lai ashibaji, lemta mataba nüburtem asoshi teyaritep maparentem inyaktsüba ya tourism tsütsü alima ajak nung kanga dang renloka odaki. Saka tang asen state nung reprangdangrabang lemta mataba tourismtem atemabo kecha maparen balaka inyakbaji mangur ta laisa shisem. Joko Nagaland state ya saker külen business maparentem inyakba nungji lemta mataba nüburtemja inoksema inyaktsü atema lai maneni ayongzük. Naga Hospital Authority Kohima, NHAK tesem nung yashi Nagaland Health and Family Welfare Minister P Paiwang Konyak yagi Blood Component Separation Centre, TB Culture and Drug Susceptibility Testing Lab aser Trauma Centre ta lapoktsü. Tashidak tapu balalatem anema raraba aser ano meteta alitsü osangtem prukshiba item maparen nung item centertem ajanga teyari balalatem agütsütsü ta Minister-i metetdaktsü. Culture and Drug Susceptibility Lab ya ajanga Nagaland nung multi-drug resistant ji putetba dang masü saka extensively drug resistant tuberculosis, TB tashidak temjia putettsü. Trauma center tem ya kanga dang tenüngdaktsü lir kechiba süra kanga dang mejungi yuruba tashidak ya atema multidisciplinary nungi mungi nüburtemji nüngdaker. NHAK nung ya yipten 350 lir aser iba tesem ya Level 2 Trauma Center ta shimteta lir ta pai sa metetdaktsü. 43 Tabhi Assembly Constituency nung pai election agiba nungji Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP nungi Wangpang Konyak agi takok angu. Congress candidate Wanglem Konyakji pai vote 5,333 agi kokteta liasü. Ibai Akashvani Kohima nungi tanü osang agütsür, nenoki item Akashvani Kohima aser AIR News Kohima sentongtem ya News on Air app aser YouTube channel tem nungi live a angatettsü. German Consulate General Kolkata, Barbara Voss-i yashi Kisama Heritage tesem nung World War II Vintage Motor Car Rally sentongji lapoktsü. Iba sentong nung yimjung tesünep osang sangdongba ya alima ajaklen prokshia aotsü yimlar aser yamai Hornbill benjongmung nung iba sentong ayongzükba ya jangratemtsü ka lir ta laisa shisem. Chief Minister aser Hornbill benjong ayunger Neiphiu Rio ya ashibaji, Hornbill benjongmung nung ya Naga nunger sobaliba takartem kechaji sayuba dang masü, saka tesüiba otsütema bilemtettsü atema shilem akir. Rally Commander Moa Longkümeri anir külen kari tejentem 21 tashi iba sentong nung shilem agi. Industries and Commerce Advisor Hekani Jakhaloi Sovima tesem nungi iba sentong ya lapoktsü liasü. Mmhonlumo Kikon-i züluba kaket His Majesty's Headhunters ta asübaji yashi World War II Museum Kisama tesem nungi Chief Minister Neiphiu Rio-i sayatsü. British shimsüsüba mapang Naga nungertem koma liasü, itemji tarutsü nüburtemi iba kaket ajanga metettsü ta Chief Minister-i shia liasü. Iba kaket terasaji kaket züluri iba sentong amungba mapang rasa jembia liasü. Naga tsürka ket nungi sen crore 3.5 tashi tiyazü agi mishizükba dak ajemdaker Dimapur Police-i nisung ka apu. Iba nisungba tenüngji Reverend Timothy Joshi, pa dang ano Joshua ta ajar, aser pa ya New Life Church Ministry, Gandipet, Darjeeling, West Bengal nung pastor inaker, aser pai tanela tejembiba ajanga memetetba box, mystery box ji alia business inyaktsü aser iba mystery box yagi rongsen aser tia tajung good luck bener arutsütsü ta shia iba sen ya mishi ta ashir. Aibelensang ya Gandipet tesem nungi apu aser tebushidangba maparnem agütsü atema pa Dimapur tesemi bener arua lir. Tang tashi nung Hornbill benjongmung reprangi arutemji 33,522 lir. Mezüngbuba anogo nung 16,446 aser tananü 15,056 liasü. Anogo ana nung ya local nüburtem 24,224, domestic nüburtem 8,539 aser foreignertem 739 ta arua liasü. Tourism Department ajanga shiba agi Hornbill benjong reprangi aitsü atema entry ticket senji foreignertem atema sen 100, domestic tourist atema sen 50 aser local nüburtem atema sen 20 ta lemsar külen meshir. Osang tema osang tongtiken lepshir. Tanü tendak aluyimba maparen nungji technical aser scientific shisatsütem amshia ayimtsü nüngdakba onük Chief Minister Neiphiu Rio-i metetdaktsü. Nagaland nung aliba lemta mataba nüburtem atema Corpus Fund aser State Level Panel tentettsü aser Naga Hospital Authority Kohima nung mezüngbuba Blood Component Separation Centre, TB Culture and Drug Susceptibility Testing Lab aser Trauma Centre tem lapoktsü.